Mwandiveka chovala cha ulemerero chamanyazi, chamanyazi mwa chotsa. Mwandiveka chovala cha ulemerero chamanyazi, chamanyazi mwa chotsa. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu believer, lero pa 1 June 2026, umboni, wiki yolimbikitsa, wiki yodalitsa, wiki yapamwamba. Believer, Mulungu andisenzesa zochuluka mu wiki ino, and sitikhala chimodzimodzi, tidalitsika kwambiri mu wiki ino. Believer, ndi wiki ya umboni. Mwezi ujatu tinabadwa uja nduno ndi pa 3 pano. Haleluya! Mundilole bwanji ndikulimbikitseni lero ponena kuti Mulungu amatsegula mimba youma. Believer, mimba zouma zosabala Jehova amazitsegula. Tiwerenge limodzi buku lija la 1 Samuel chapter number 1 verse 2 ndi verse number 20. Verse number 2, Bible nakuti iyeyu anali nawo akazi awiri, winayo dzina lake ndi Hana, mnzake dzina lake ndi Penina. Ndipo Penina adaona ana, koma Hana anali wowuma, anali wowuma. Verse number 20, ndipo panali pamene nthawi yake inafika, Hana anayima nabala mwana wa mwamuna, namutcha dzina lake Samueli, nati, "Chifukwa ndinampempha kwa Yehova." Tipemphere. Mulungu odabwitsa, Mulungu wamphamvu zonse, Mulungu amene mumatsegula mimba zowuma, Mulungu amene mudayima limodzi ndi Hana ndikutsegula mimba ya Hana, Mulungu amene mudatsegula mimba ya Ane, ulemerero upite ku dzina lanu, matamando apite ku mpando wanu. Tili pamaso panu Yawe, tikukufunani kwambiri Jehova. Mutilankhule, mutiphunzitse, mutilimbikitse, dzudzulani ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku awiri awa. Ntchito inja ikulu kwambiri, mwana Mulungu. Inu mudalikuona iyo, ine ndidali side iyo. Kungoti chifukwa cha tchire ndi kutalika kwa mitengo sitinkatha kuona kuti kamasoweka pano. Believer, timakhala tikuwekabe side ina. Haleluya! Pamene tinkasiyana sabata yatha, tinapanga naletu kuti wiki ikubwerayi ndi wiki ya umboni. Believer, kwalembedwa, timamulaka woipa ndi umboni wathu. Woipayo timamgonjetsa ndi umboni. Tinasiyana m'buku lija la Yobu, timanena kuti mkhirisitu, mkhirisitu weniweni, mkhirisitu kapena kuti opemphera aliyense amakumana nawo mayesero. Believer, palibe m'malemba amene adadusa mwamiya, palibe. Kungotembenuka mtima, pomwepo nkhondo zayamba, mayesero ayamba, zowawa zayamba. Ife taona ife mtumiki Yobu audusa mnyengo zokhwekhwerezeka, audusa nyengo za matenda, audusa nyengo zosamvetseseka, koma zonsezo zikuchitika pakuchemereredwa. Believer nzanga, ndimafuna ndikulimbikitse. Mavuto amene ukukumana nawo, nkhondo zimene ukukumana nazo, matenda amene ukukumana nawo, mayesero atunga ambiri, kutha kwa ntchito, ndikunena ndi wina ntchito yatha, wina wake akudwalika kwambiri, tikunena ndi wina banja latha, wina wake bizinesi imene yasosokera, wina wake aberedwa, wina wake anamiziridwa, zonsezo ndi mayesero, and oyera mtima amakumana nazo. Ukapambana pamenepo, dziko lidzadabwa nawe. Believer, sukuthera pamenepoyi. Ukapambana pamenepo, anthu adzadabwa nawe. Ena nkumati, "Zatheka bwanji?" Eni mapeto ake adzanena kuti, "Ameneyo ndiye Mulungu." Wiki ino tili ndi umboni, believer. Tidzayibwereranso buku la Yobu sabata ikubwerayi, ndipo tidzayambira mchapter number 3. Tangomaliza chapter ziwiri zokha. Mundimvetsetsa kuti ndi buku imenenso adzadza ndi minofu yochuluka, and silili chimodzimodzi chifukwa cha buku imene ya Yobu. Wiki ino tikunena kuti Mulungu amatsegula mimba yowuma. Tiupembedza Mulungu amene amadzitsegula mimba zowuma. Ndifuna ndilimbikitse wina amene sunabale. Ndifuna ndikulimbikitse kuti Mulungu amatsegula mimba zimenezo. Wina wake wakhala pa banja over 5 years, wina wake wakhala pa banja mpaka na 10 years, wina wake ndili na pano banja lako ili gwede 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 chifukwa chakuti suutenga mimba. Ndifuna ndikulimbikitse lero, amatsegula mimba zowuma yawe, amapanga anthu osabereka nkubereka yawe, amatsegula, amatsegula, amatsegula. Ndaona ndi maso angawa kupezeka kwa mtumiki wanu ku dziko kuno. Believer, mimba idachita kutsegulidwa la ane. Mayi wanga dzina lake ndi Ane. Mimba yake idachita kutsegulidwa. Dziko idanena zambiri za Ane, adampasa mayina Ane, koma kumwamba Jehova adatsegula mimba. Hana, Hana nayenso adadusa munyengo zimenezozo mpaka nakutengedwa chiwiri ndikukwatidwa mkazi wina dzina lake Penina. Banja ndiwenso kubala woyambawe, and Penina nkubabwera nkumanyoza, nkumatukwana. Believer, kuidziwa nkhani imeneyo, akuti amanyodola tsiku ndi tsiku. "Ukadzamona mwana kaya ukadzabala undifunse, ife tabwera liti paka mimba tayitengayi?" Adanyozedwa ndi kulalatidwa Hana, koma andidalitsa ine. Hana sakumuyankha Penina, adalibe naye ntchito Penina. Nyengo zakezi zinkampangisa kusendezesa chifupi ndi Mulungu. Amatsegula mimba zowuma, amatsegula mimba zowuma, amapanga osabala nkubala. Believer, izizi zimene Mulungu adachita pabambo ndi maitchale. Tumvana kaya? Utu ndi umboni. Tili modzi, believer, kaya ndi umboni kuti tipezeke ku dziko kuno. Believer, ndimanena nthawi zonse kuti kumidimaku kudayamba kulimbana nafe kale. Kuyamba kulimbana nafe tili m'mimba. Mudziwa, njerekeza matha kuona kuti mwana ali m'mimba adzandizunza kopsa, ndi nkhondo zimayambira kumeneko. Zidakhala bwanji? Tamvetserani. Bambo Keichali muchinyamata chawo, nkhani imandikhudza kwambiri, believer, nkhani imandikhudza kwambiri. Madala awa amagwira ntchito pa bambo Mvizi. Adafika pokula nkufuna mkazi. Mkazi anasowa chifukwa cha maumphawi. Believer, mopaza bwana wawo poona kuti aa, mene dzili mkulu uyuyu banja ikhoza mvula kuteko, madala awawa adakwatira mwana wa bwana wawo. Ane ndi mwana wa Mvizi chakumisofolo uko mudzi muja timati mwamtola kwabiri, mayina akale amene pano amati kunido chakwampheza uko. Ndi madala awawa uchita kupasidwa mkazi wonga mphatso. Mukutha kuona kuti moyo wa banja unavuta kwambiri. Believer, mphawi si zinthuyi, koma tiyamika Ambuye kuti ana adavomerezabe kuti wantchito wa bambo ake akhale mamuna wake. Mukutha kuona kulumikizitsa kwa Mulungu. Ine nimaganiza kuti munthu ukamagwira ntchito pa bwana wako, ana a bwana ako amakhala alongo ako. Koma zimene zidachitika apansi, believer, ndodolido. Wagwira ntchito pa bwana, nthawi itakwana kuti akwatire. Bwana nkunchitira chifundo, mmene zilili mudzavuta, ingotenga mwana wanga. And Anneyo, I believe kukanako adali napo, komano Mulungu adangolumikizitsa. Tili modzika? Mulungu adangolumikizitsa nawo, adavomera anthuwa nkukhala pa banja. Believer, ndifuna ndikulimbikitseni ponena kuti Mulungu amatsegula mimba zouma. Mimba imene yauma, Jehova amaitsegula. Tamvetserani, anthu awo akwatirana, anthu awo alowa mbanja, akhala mbanja mukwadzaka, mimba osaoneka. Dziko idayamba kulankhula monyoza komanso monyodola. Kusakwatira nthawi yonseyo, ndekuti mkulu uyuyu ndi gojo. Taona nimene amtengera namwali pompaja, mpaka na pano no mimba. Ndekuti akulu amenewa adagwa mpapaya. Mayina adaperekedwa, mayina achipongwe adaperekedwa, koma tiyamika Mulungu chifukwa amatsegula mimba youma. Believer, patapita zaka ndi nthawi, onga pa vesi number 20 akuti itafika nthawi yake. Believer, zinthu zidzilili nthawi. Ndikulimbikitse mayi amene ukufunitsitsa mimba koma sikubwera, tamvera, zili ndi nthawi, and nthawiyo ikakwana, yakwana. Verse 20 anakuti inafika nthawi yoti Hana adatenga pakati. Imafika nthawi, ndeno Ane naye nthawi idamkwanira. Believer, nthawi idakwana, adayitenga mimba. Dziko idadabwa. Ane ngoyembekezera, mimba itenga Ane, and mkarimo muli mtumiki wanu. Mimba imene ankaifuna kwambiri, patangodusa miyezi 2, nsalu adayimangira m'mabere, and anachita chowonjezera kuutchola nsana mwansanga kuti dziko lione kuti ndayitenga. Munkati sindibala, ndayitenga. Miyezi 4, onga ngati mwina mimba ya miyezi 7, yochita tchola nsana, kufuna malambe, kufuna bwemba bwanji, ndikufuna mbewa yowotcha koma yokhala msabola wambiri, nkumafuna mapeyala, nyengo ya peyalayo kulibe, nkumazifuna mango, mango zokulibe, chamimba chikulamula. Naye Mr. K Chale, yesayesani, yesayesani. Believer, tiupembedze Mulungu amene amazitsegula mimba zouma. Tamvetserani, mwezi number 8, mwezi number 9, ndikutha mwezi wonse uja, Ane sakuberekabe. Mwezi number 10, mwezi wonse uja ndikutha, Ane sakuberekabe. Mwezi number 11, mwezi wonse uja, mimba chankumakula mpha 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 mpha. Mudziwa chimene anthu adanena? Iyi si mimba, ndi mbulu. Mkati mulibemo mwana, umumu mwana mulibe. Anthu adanena mmene ankanenere, ndikumpasanso nkhawa Ane. Iye ndikumamva ndithu kuti mimba mukugundagunda, muli chamoyo, koma anthu akunena kuti iyi ndi mbulu, and mimba imene anthu samabala, mimba sikhala chonchi. Timadabwa ife, timadabwa. Akhala nthawi zambiri m'banjamu osabala. Timadabwa ife, timadabwa. Apapa ndiye kuti basi ndi mbulu iyi, mulibemo mwana m'mimbamo. Believer, nkuti mtumiki wanu ali mkati. Mwezi wa 12 ndi umene mtumiki wanu anabadwa. Believer, panali pa 3 Juni, pa 3 Juni 1976, pa 3 Juni. Believer, ndekuti dzaka zimudziwerengesa, chifukwa ena ndikakumana nawo, akamamva mawuwa amaganiza kuti ngati ndine gogo muna wa 1958. Ena amaona ngati ndi wa 1940 chakuti. Ena amayerekeza kuti tikangokumana, "Ah, achale ndinu, ah, achale ndinu." Amaona ngati mwina nga mimba yayikulu kwambiri, ngakalekale, woti basi angokalambiratu, basi angotsala mwina ndi mano awiri mkamwa akumapeto. Ayi, nyamata. Ati, fumbi ndiwe mwini. Believer, tidziseka pano, ndi umbonitu. Fumbi ndiwe mwini. Mwezi wa 12, mundimva mwana Mulungu, dziko linaseka chifukwa chosalowa m'banja. Dziko linaseka atalowa m'banja koma osabala. Dziko linaseka makolowa, mimbayo ilipo koma mwana sakubadwa. Believer, ndifuna ndikulimbikitse, tili ku dziko kumene kumaseka choncho, tili ku dziko kumene kumapeka nkhani, tili ku dziko kumene sikumamvesesa zinthu, tili ku dziko kumene kumatipatsa mayina atsopano, mayina achilendo. And dziko imene tili ndi dziko loyipa kwambiri. Ndikulimbikitse, limba mtima, usagwedezeke, limba mtima and kakamirabe pa Ambuye Mulungu amene ndi Mulungu wopsa, amene amatsegula mimba zowuma, mimba zimene zidalibe chiyembekezo, mimba zimene anthu adazikhwachakwacha kuti sadzatani, sadzabala, mimba zimene zidatsekedwa, zina kuchita kulodzedwa. Jehova mimba zimenezo amazitsegula. Believer, ndine mboni ine ya izi. Tikupembedza Mulungu amene amatsegula mimba zowuma. Tikupembedza Mulungu amene amachosa chamanyazi. Naimba nyimbo imeneyi, mwandiveka chovala cha ulemere, chamanyazi, chamanyazi mwa adachosa chamanyazi pa ane, adachosa chamanyazi pa chale, adachosa chamanyazi pa family, adachosa chamanyazi. Believer, mwana anabadwa, mtumiki wanu anabadwa, koma anakhala m'mimba miyezi 12. Mudziwa, ana ambiri amakhala m'mimba miyezi 9. Ana ambiri amakhala m'mimba miyezi 9 and ngochepa amene amabadwa ndi miyezi 12. Tinabadwa ndi miyezi 12, kukhala m'mimba kwa miyezi 12, miyezi 12. Atangobala, dziko inakhala chete. Atangobala, onyodola onse, onyoza onse adakhala chete. Atangobala, dziko linadzidzimuka. Atangobala chimwana chakhamakama, atangobala mwana wa mamuna, atangobala, anthu onse adadabwa. Jehova wotsegula mimba yowuma. Believer, Mulungu amachotsa chamanyazi. Mulungu amachotsa chamanyazi mwansanga kwambiri. M'bale uja amene tamuwerenga, mzimayi dzina la Hana, chinsinsi chimene adali nacho mayi amene uja, idali nthawi yake yodzipereka kwambiri kwa Jehova mpemphero. Chifukwa cha manyazi chosowa mwana, mkazi nzake adamtukwana, mkazi nzake adanyodola, mkazi nzake ankamuyamba daily, mkazi nzake ankanseka daily. Ukadzabala kaya mwana wa zala 5, sungambale iwe, si mkazi iwe, ndi mamuna iwe. Believer, pamakhalatu mayina achipongwe, kulankhula kwa chipongwe chifukwa chakuuma kwa mimba. Ana adakumana nazo, ana adanyozedwa, ana adalalatidwa. Ana kukhala pa banja osabala, nkumamuuza mamuna ake unena kuti uyuyu, mkazi uyu ngosabala uyu. Anthu ena nkumakayikira mkazi, ena nkumakayikira mamunayo, ena nkumamuuza kuti ukapeze mkazi wina, uyuyu sungabale naye. Believer, anthu amadusa mu nkhondo zimenezi, koma tiyamika Ambuye, tintama Ambuye amene amatsegula mimba zouma, mimba zosabala Jehova amaziberekesa. Ndimafuna ndikulimbikitseni ponena kuti according ndi Baibulo, azimayi ambiri wouma, azimayi ambiri amene akhala m'banja osabala and adzangoti abereka, atenga mimba, ndikambatu azimayi ambiri malemba, ana amene amabereka sakhala ana wambayi. Believer, tili limodzika? Ana amene amachoka mwa azimayi ouma, ana ochoka m'mimba mwawo sakhala ana wambayi, and 90% amakhala atumiki. Believer, usanditsutse. Ochuluka mwa ana amene amabadwa kuchokera m'mimba youma zimakhala ziphona. Ndifuna ndikupatseni azimayi angapo amene Baibulo adawalemba. Haleluya! Wina Amene tonse timandziwa bwino kwambiri ndi Isaac, mwana wa Abraham. Mudziwa, anthu aja adakhala m'banja zaka, zaka, zaka zoposa Keitchale ndi ani. Iwo aja adakhala zaka zambiri mbiri ali m'banja koma osabala. Koma atangobereka, kungobereka chimwana chochoka m'mimba mwake, chiphona Isaac. Isaac amene adali mamuna wopembedzera, Isaac amene chidali chiphona pamaso pa Mulungu. Werengani Baibulo yanu. Nayenso atalowa m'banja, Isaac adakhala m'banja for 20 years opanda mwana. Now Isaac adapembedzera, and adapembedzera mwana wobadwa m'mimba mwake atauma mkazi wake Rabeka, chiphona Yakobo. Tili madzi, mwana Mulungu ka chiphona Yakobo. Azimayi ambiri wouma akamabala sabala mphwephwa. Pamene papamvekecho nchibazi, azimayi ambiri amene akhala m'banja asanabereke, akadzangoti abereka, sabereka chozerezeka. Amakhala Jehova akukonza mtumiki, amakhala Jehova akukonza chiphona, amakhala Jehova akukonza mtumiki wake. Believer, chitsanzo ndi Abraham komanso Isaac. Awatu nchitsanzo chathu, si omwewo? Believer, alipo ambiri, si omwewo? Sara, Rabeka komanso Hana. Hana adakhala pabanja posabala ndi kunyozedwa ndi Penina, kutukwanidwa, passage tawerengecho. Koma taonani, idafika nthawi yoti adakhala woyembekezera, and atabereka, adabereka chiphona Samueli, mneneri wa Jehova komanso wansembe amene adayenda pamaso pa Mulungu mwangwiro. Chiphona Samueli si mwana wamba. Believer, usanditsutse. Ana a Penina amene adabereka mkazi wachiwiri uja, mayina awo simungaatchule, kulibe. Ndipo dziyanazo sizimatchukanso, kandi dziyana dza mtundu wanji, kadali ana akazi, kadali ana amuna. Malemba amangonena kuti Penina adabala, Penina adabala, koma ana ake opanda mbiri, opanda tsogolo. Koma mzimayi uyuyu wauma Hana, mzimayi uyuyu wapemphero Hana, atangobereka, Baibulo linakuti mwana wake ndi chiphona. Chidakhala chiphona cha Yawe, chidatumikira Mulungu. Chimwanachi chidali katundu pamaso pa Jehova. Mulungu ankagwiritsa ntchito moopsa. Jehova adamulola Samueli kukhala wansembe komanso mneneri. Believer, tiloseka mimba zouma kabala sabala ozerezeka. Mimba zouma, ndikuti mimba zouma, ndikulimbikitseni, kuchedwaku mimba mwanu muli chiphona. Kuchedwa konseku mimba mwanu muli chiphona. Mundimvera kuteku? Si Hana ekha, palinso mzimayi uyuyu, mzimayi uyuyu Rakele. Rakele ali pabanja sanabale. Jehova adachita kutsekanso mimba yake, koma mimba itangotseguka adabala Joseph chiphona, adabala Joseph ndi Benjamin chiphona. Believer, azimayi ambiri wouma sabereka anthu wamba. According ndi Baibulo, zimakhala ziphona za Yawe, zimakhala ziphona za Yawe. Si Rakele yekha, tupitirizabetu. Azimayi amene adali wouma koma Mulungu adatsegula mimba yawo, mkazi wa Manowa. Dzina sanatipasa, mangoti mkazi wa Manowa. Ndiye mamuna dzina chadali Manowa. Believer, banja ilinso idakhala nthawi yayitali wopanda mwana. Banja iyi kuti abale, Mulungu adayesa kuwauza, chonde musadyeza kuti, musadyeza kuti, musadyeza kuti, musadye zowawa, musamwe izi, kuwaletsa. Atangobereka, adabereka chiphona Samisoni. Mundimva, mwana Mulungu? Adali wouma, adali wosabala, anthu adanyoza, anthu adatukwana, koma pamapeto pake mimba idatengedwa. Mwana wochoka mimbayo, believer, mwana wochoka mimbayo chiphona, I mean Samson, amene Mulungu adamgwiritsa ntchito yekhayekha kukantha Afilisiti. Adapha Afilisiti. Ndi lupanga adapha Afilisiti, ndi chibwano cha bulu adapha Afilisiti, ndi manja ache kuphwasula, kuwononga, akammanga adali ndi mphamvu zambiri. Adachoka m'mimba mwa mzimayi wouma, sabereka, wozerezeka. Siyekhayo, mukundziwa inu Elizabeti? Elizabeti nayenso adakhala nthawi yayitali opanda mwana, ndi Zakariya. Alipo ambiri, tangwadulatu apa faja nthawi. Believer, alipo ambiri adakhala nthawi yayitali opanda mwana, koma pamene adabereka, adabereka chiphona, Yohani Mbatizi. Haleluya! Amatsegula mimba zouma, amatsegula mimba zosabala. Elizabeti adabala mu ukalamba wake Yohani Mbatizi, chimene chidalalikira mchipululu, amene adali patsogolo pa Yesu, "Konzani njira." Ana njoka inu! Mwanayi kuti abadwe ku dziko kuno adakhala nthawi yayitali osabadwa, osabadwa. Haleluya! Takambatu azimayi ochulukapo. Mzimayi wina ndi Ane. Ah, believer, fumbi ndiwe mwini. Mzimayi wina ndi Ane, adanyozedwa Ane, adatukwanidwa Ane, anthu nkuntchula kuti akwadwa ndi mamuna gojo, mamuna ogwa mpapaya. Mimba itatengedwa, anthu adanena kuti, "Akoma ndi mbulu, mimbamo mulibemo kanthu, mimbamo mulibemo mwana." Ena nkumati ndi madothi akumandawa, mimbamo muli chulumu, mimba muli chimwala umu, amene isangabale, amene sizingatheke. Koma patangodusa miyezi 12, wa mimba mbulu adabala mwana, dzina lake Henele. Haleluya, haleluya, haleluya! Ouma azimayi, ndikuti auma azimayi, azimayi wosabala, mwana amene akangoti abadwa, mimba ikangotengedwa, mwanayo sakhala mwana wamba, amakhala mtumiki wa Mulungu, amakhala ompembedza Yawe. Akamadzichedwesa zina zi, believer, Mulungu, tamvera, amakhala akuumba mtumiki. Ndifuna ndilimbikitse mzimayi wina amene wakhala pa banja nthawi yayitali: mimba mwako muli ngwazi ya Mulungu, mimba mwako muli mtumiki, mimba mwako muli wodzozedwa, mimba mwako muli mtumiki wa Yawe. Akumuumba mtumiki. Ukadzangoti wabala, udzaposa onse amene adambobala kale, chifukwa mwana wako sadzakhala mwana wamba. Mwana wako Jehova adzamgwiritsa ntchito mopsa. Ndifuna ndikulimbikitse, nkakamire Mulungu, nkakamire Yawe, patalike, patalike. Believer, tamvera, udzayamwisa, dziko lidzadabwa. Amene kukunyoza lero sadzakunyoza, chifukwa nthawi yako ikwana, nthawi yako ikwana. Haleluya, haleluya! Ndimene tinabadwira atu, mwana Mulungu. Tinakhala m'mimba nthawi yayitali. Makolo ananyozedwa kwambiri kuti ngosabala, anthu adatukwana, anthu adalalatira, koma m'mimbamo mudali mtumiki wanu. M'mimbamo ndinalimo. Anthu ankamati ndi mimba mbulu, kuti akamanena mimba mbulu, ndili mkatimo, ndili mkatimo miyezi 12, ndili mkatimo. Believer, ndili mkatimo. Tikupembedza Mulungu wabwino kwambiri, mwana Mulungu. Mulungu amene tikumpembedza ni Mulungu wopsa, ndi Mulungu wodabwisa kwambiri, ndi Mulungu amene wina sangathe kumtchinga. Ndikunena ndi wina, ena ndakuti akulodza ndi afiti. Believer, kulibe mfiti yoposa Mulungu, kulibe. Olo a satanism amadziona kuti Mulungu ndi madala. Mundimva ka? Jehova, nthawi yako ikakwana, yakwana. Mundimva, mwana Mulungu? Ndimalizitse polankhula pa vesi number 20. Vesi 20, believer, ikulimbikitse 1 Samuel. Mawu Mulungu akunena kuti, vesi number 20, "Ndipo panali pamene nthawi yake inafika." Pamenepo nthawi yako ifika. Mbuyo mwansamu nthawi ya Hana inali isanafike, koma nthawi yako ifika. Nthawi yotseka mimba yako ifika. Nthawi yoti ukhala woyembekezera ifika. And miyezi 2 yeniyeni ndikulimbikitsa udzayitchole mimba ngati ane, udzayitchole ndipo dzayende nayo. Udzatseka pakamwa pa apenina, udzatseka pakamwa pa anthu okunyoza, udzatseka pakamwa pa anthu okulalatira. Believer, mundimva kaya? Amatsegula mimba yosabala ndi Yawe. Mukuchedwa ndi kumwa dzowawa, mukuchedwa ndi kukhapidwa mphini, mukuchedwa ndi kumwa zosenera kumwa, mukuchedwa ndi zinthu zachabechabe. Amene amatsegula mimba yosabala ndi Mulungu, amene amatsegula mimba ndi Jehova. Ikakwana nthawi yako ikwana. Ya Hana idakwana, adakhala mpakati. Ya Ana idakwana, adakhala mpakati. Elizabeth idakwana, adakhala mpakati. Rabeka idakwana, adakhala mpakati. Sara idakwana, adakhala mpakati. Mkazi wa Manowa idakwana, adakhala mpakati. Believer, believer, osataya mtima. Madala, mulimbikiseni mkazi wanu. Tiupembedza Mulungu amene amazitsegula mimba zouma. Chitsanzo ndi ineyo. Ine makolowa kukhala mbanja nthawi yayitali opanda mwana. Vesi namba 20 patsogola kunena kuti ndipo panali pamene itafika nthawi, Hana anayima nabala mwana wa mamuna. Adayima. Zinazi zikuyembekezera nthawi. Ndifuna ndikulimbikitse wina, nthawi yako ikwana. Sindikudziwa kuti ufunanji pa moyo wako, koma nthawi ikwana. Ikakwana nthawi, kaya kaya aneba sakufuna, kaya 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 kumtundu kwanu sakufuna, koma nthawi ya Yawe ikakwana, yakwana. Ndinakutsimikizika mtima kuti wina wacha ulimbikitsika lero. Mabadwidwe etu adakhala oterewa. Panali pa 3 Juni pamene anthu ambiri adatsekedwa kukamwa. Panali pa 3 Juni pamene onyosa onse anatsekedwa pakamwa. Panali pa 3 Juni pamene ana adayamba kunena kuti mayi muli bwanji. Panali pa 3 Juni pamene Kaitchala adayamba kulankhula kuti muli bwanji madala. Panali pa 3 Juni pamene ulemu adayamba pasidwa. Panali pa 3 Juni pamene mdyerekezi adachita manyazi. Believer, mukundimva kaya? Adzachita manyazi jabu pa inu. Muyamwitsa, muyamwitsa, muyamwitsa. Dzuchedwa, Mulungu akukonza chachikulu m'mimba mwanu. Dzuchedwa chonchimo, Mulungu akukonza chopambana m'mimba mwanu. Haleluya! Ndinako kutsimikizika mtima kuti inuyo ndinu dalitso pa ine, inenso ndinu dalitso pa inuyo. And zimenezi Mulungu kuti zifike mene zilimo, zidachedwa kaye m'mimba. And mimba isidatengedwe mwansanga. Mimba itatengedwanso sana mwana osabadwanso mwansanga. Mulungu amakonzabe, Mulungu amaphikabe, Mulungu amayikabe. Mundimva kaya? Zikamachedwa ndekuti zinthu zonzopambana. Mundivomereza kuti Hana sadabereke mphwephwayi. Mundivomereza ndithu. Believer, mundivomereza kuti sadabereke mphwephwa Sara. Ayi, ayi. And mundivomereza, mundivomereza Elizabeth pobereka Yohani Mbatizi. Mundivomereza Manowa ndi mkazi wake pobereka Samson Chipona. Mundivomereza dzuchedwa chonchi, ndikulimbikitseni, muli chipona m'mimba mwanu. Ndangoyala maziko chabe, tidabadwa chonchi. Mundilondole mmawa ndikuuzeni moyo ngolimba. Titabadwa tidakumana mdziti, tidadusa muti. Tidadusa muti. Madala adakhala nawo kwa zaka zingati? Mawa mundilondole, simakhala chimodzimodzi. Atate, mdzina la Yesu, inu otsegula mimba zowuma, inu amene mumachotsa chamanyazi, inu amene mumatsegula amayi osabala nkubala, anthu onyozedwa nkuyamba kulemekezedwa, anthu oponderezedwa, Jehova, mumadzakweza pamwamba dziko nkudabwana, ndiupemphera mdzina la Yesu, maka chifukwa cha mwana wanu uyu akhala nthawi yayitali asakubala. Dziko la nseka, dziko la nyodola, dziko lalankhula mayina achipongwe, ena nkumati mgojo, ena nkumati adagwa mpapaya. Mulungu, ndikupemphera amene mudachita pa ane Muchitenso mwa mzimayi uyuyu. Amene mudachita pa ane, muchitenso kwa mzibamboyo. Mudzilemekeze Jehova amene mudamkumbukira nyengo zake ane nkubereka mwana wanu. Mayunso uyuyu ayitenga mimba, and ine ndikudziwa kuti m'mimba mwache muli chachikulu. Jehova, ndikupemphera, munchosere cha manyazi, munchosere cha manyazi, mumveke cha ulemerero, mumveke cha ulemerero, mu dzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.